nam prijeti dali svete pričesti pomoreju da singa gorimo ozoren duhom, koga si neizrecivo podeli svojim apostolom, po Kristušu Gospodinu našemu. Amen. Posle blagoslova budemo zapopjevali pesmu Majki Božoj na čast suncu Prosisaka Roža, kakve to je običaj se nalazimo u Marijinom mjesecu svibnju. A sad da sve zazivam blagoslov na jednoga Boga. Gospod s vami, i s tvojim. Blagoslovi vas se mogući Bog, Otec i Sin i Duh Sveti. Amen. Meša je gotova, idite v miru.